hari hamari nini thaniyo Bukaku furbay nono kong sakhe Kaptang mano nang lero Bial joravo Tekto joravo Logio tongo
bai malaina nase ani tongta molgro nase ani tongta molgro Sini bekau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamrema, Burkhat Namusuma, Bunina Sak Niklaina Namusuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesuk Fana Suridi, Sandi, Kapui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sengkai tono rena nango, hanai reke, abo bono borom ria engma seklayo. Resap na nango hanai resap kangke, abo bono bogya engmani seklayo. Binis hamong kaina nango hanai klai kangke, abo bono borom ria engmani seklayo. Pandani pelawo olang mani kharang pandanai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang haina hai hamjak mate chibai rawi tini ni pandawo lam sok japhio norokno jotto no hambai maruwo pan hinba norok kaitoni kokthaino o pandani bisingtui khana khana regei srang regei tongbai jawo hake norok phalawo teibu tori manui tongbaio haini bagui norok nang belai khe hambai norokni sangmari rok norokni surimung bodarok tongkhe chana sahorbai jadi chung norok no Soba hornai te norni bangi chung suri nai. Chung tini bo kaito ni kok thai salaibunai sranglaibunai tini khe samai kesamni no malaki bisap remsa tangsi thamni simi remnai ni tangsa jora no teiwi salainai te sranglainai. Kaito ni nok tharni osai rok kaito ni mangui barok mung yasak layo te barok layo.
Pamoke asukni yakung hamya sak hamya phasi ka phajak rok tubui borok rok tubui ro phayo hake osai rok abono hamya hnai nor yawi abono no barok layo kaito ni mangai kaito ni buskango musini kerango sekang no aboti rok no barokui man lak hnai sajak haifano kok khnaya borok kaitor saka saka phunuknai borok rok no tongthar phunuknai borok rok no belai khe selengjago kaitor no yafarna hnai khawale chapkha ulo riliya rok no bo muito se naragui tongo jeng kaitor no chini bubagra hnai asuk poito khlai tong hingkhe chini bubagra kaitor no rufru bo bubagra rok no rutui no rukhe chawano hnai mawan sugo te kaitor bo abono nayo manya khe manya riyai no tongdi hamya nole tardi hnai kaitor jengno sanani muchung jago o kok thai rok no teiwi no jeng tini kaham khe swayui sukrubui salainai srenglainai khnalainai pamokhe resap mongtang sa sakang khanai bukhano tiyar khlailai grana Knawi tajanai khapani kichingno ang tinini o langmani khorang pandawo mathanaisa sobrai Jisu Kristoni mangkathar bai khapang ya phari lamsok japio kiching tinini pandawo khechang khanalaiwano sranglaiwano wansok laiwano smai kasamni malaki bisap remsani tangsi thani simi remnaini tangsa jorano tibi knawi tajanai khapani kiching malaki bisap remsani tangsi thao tamo sijak tong jeng pile sigang khok tangina regrasiona oro jeng sijak nugo teibo Salayo norok naidi busuk birman hake norok aboni saka o sulaikha omo sengkrak rokni subrai sao hake norok kasaganang yakung kebai kerama yabrei tubuwi mal mata tubuwi barok laiphai bayo ang norokni yakni abono yakshaknai hnaide norok khakalaina omo subrai kaitor sao naijongro seijak nuklaiba kiching
borok rok salayo sebarok homale malakini jorani Israel sarok nok tharo thangmani belai poja engkha omotirok bebak no twi tongnani belai poja engkha belai birman nangsukha nei malakini jorafruni Israel sarok hanlayo khotai rolayo khnai tanai kapani kiching bukha kri hinkhe abo haikhen poja engo tomo nani bukha hamya hinkhe bukhao srai engya hinkhe kiching nang kokti sal ni salo kaitono surina bagi nok tharo mathang mano sanan nang poja engjagana asuk simia kaitoni mangai nang kokti salni salo surina thangpro khoksa khokni yaphar mano suda nang poja engjagana tomo nani ni bukha srai engya ke khnami dana khapani kiching kaitorni borok nini nogo nograi phaikang khe nang poja engjagana nini bukhao nang soi bukha srai engma kri hinkhe khnai dana khapani kiching malakini jorani Israel sarok soi abo haikhen poja nangjaklaikha kaitoni thani maya phar laimarokno aboni bagi asukni malmata haya musu yathai kubai mokol nukya pung yathai kubai phasi kuphajak abo hairono borok thumui kaitoni thani barok laifaibayo aboni bagino kaitor borokno jole jago ti hamari roya engo khnai tanai khabani kiching nok tharo kaitorni kok sanaisya dasa romui saui phrangui tongphano tamo engui poja engjaknani hayade kaitoni kok khnaui chung poja engjaklai thaikri seler thaikri akai jaglai thaikri kaitorni kok sanai rokno tamo asuk jora kwbang nanan nang akro hnai majra bernai chaya hna muchung jaknai rok engkha tüidulnai okra chakra hinjaknai rok se mothani okra rok se tamni hinba mothani okra eba mothano tüidulnai rok malakini jorani Israel sarokhai borok saka simino duk sebe hai bisingoke duk sebe ni bisingni hai kosom khnai tanai khapani kiching mothani tüidulnai rok belaikhe bukha srai bukha kaham engthai tei chung belaikhe kaitor bai krunglaijak engthai chung tongthar tongmung ma tonglaikhe belai jut chajaklayo hayade kiching nok tharo thangui basai masuri laikhe eba maya phar laikhe eba paitha go subraini surimang akoro hi masuri raitekhe chung belai jut chajaklayo aboni bara te boro jakhe chung jut chajaklainai tamokhe kaitor abo haino naiya bonayo bobai chini bukha krungjakde abono simi omohai ma engnai hnei sawi rojak laikhe belaikhe no jut chajaklayo chung tongthar tongmung bok singui rujubaiya khe ma rujulaite kheno chung borok rok jut chajaklayo kiching chung nok tharo thanglayo basalayo asuklayo khorang kotor khe rsaplayo tamokhe chini bukha biang tongna khnai tanai khabani kiching chini bukha srai engya hinkhe chung kaitono lobui rsapmani abo mungsa samung chugya chung bono hamjagui de abo haikhe englaina basalaina rsaplaina loplaina bono chung khulumna lopna muchungui de khulumlaina loplaina tomongno podre podkhe chung omo haikhe kaitorno hamjakmung kritutui engui toma tongkha hinkhe kaitor chungno yasaglak
tongmung no se podre pod khe kaitoni thani rawi man khe tamangui rang kisi sa kaitoni mangui khoksa khoknei ronano romaya khanani hayade kiching mothani samango bororok dakti no poja ungjak laibayo lengjak laibayo kiching khanai tonjani khapani kiching subrai kaitoni mangui eba boni kothma kaham pirjakna bagui nang khoksa khokni maya pharmano doro tangjakdi poja tangjakdi bwkha srai khe bwkha kaham bai ya pharti samang suknai kaitor samango charonai chukronai malaki bichap remsani tangchibre jeng thanai suni kiching oro jeng sijak nugo hakhe mera bodolo mera chala tongibu bandinai borokle kogro wise mera hamya tobui barok phayo a borok sraimung nangjak tamni hinba ang bobagra kotor omo sengkra rokni subrai sau pia dopharokni bisingo ani mung belai kirima singsa se nei oro jeng sijak nuglai phio kijing boni mung salsa dopharokni bisingo kirima ganang khlai bori jagana tamokhe boni mung tini jorao kirima ganang khe bori jagyako kijing kaitor soi poito khlainai rokno phatra hanya abo nangwan sokui nare nai trengkhna kiching tamokhe tongthar hwnui tui tongnai phari sairoknole subrai Jesu Kristo phatra hwnkha boni jorao khnai tongnai khapani kiching sadukai pharisai rok hai tomungno jeng phatra ngui tongmani tongkhangkhe kaitor tini nonobo anobo jeng jotto phatra ngnai rokno phatra na hnai bosao a borok bai hus khe tongdi sabarok bai hamale phatra rok bai belai kirima singsa se gja hnai subrai Jesu Kristo sao aw khnawai tongnai khapani kiching aw tui duk sebe hai saka khe kachak kahama naithokma bisingkhe kosom abo tui borok belai khe kirima singsa gjase abo hai borok bai belai khe hus khe tongdi bo borokno chungdui phuljak simalung hise hno suba male subrai Jesu Kristo subarokno male phatra rokno boborokno lota saka hujak bisinglene hujak yahai hnai hno khnai tonjani khapani kiching angkhe abono duk sebe hno saka kachak bising koso asukni hamya smuk bai abo kuplung subrai Jesu Kristo sao abono phatra hnai malakini jorao a borok soi abo haina Israel sarok tongthar hnui simi borok tüilai tonglaibayo pojaksa khlai asukni tongthar tongmung banglangma se borokni yago tuse tüibai laibai maliya khnai tonjani khapani kiching chini bwkha kaham hwnkhe tongthar tongmung tongmani kaham na tamokhe chini bwkha hamya hwnkhe nung jesuk phano rang kwbangma yaphar dikai toni mungui samung chuklak bwkha se kaham ungnani nangnai khnai tonjani khapani kiching nini langmaule tongthar de tong hayakheba Kristo de tongna nung soi kubui de hayakheba hai ma tongkha paikha de Kristan ungmungno nung kamsilik chomtui de chomui khugui tongna noktharo phaya frukhe nung abo khugui de tongna khanai tonjani khapani kiching kamchilik no naiwi nung wansogui naidi Kristo bai nung tongmung abo kamchilik chomma haide khugui ro phio hai chomui na phio abo haide nung Kristo bai bobo tui khe tong wansogui naidi tini jeng tini jotto poito khlainarok wansokthai jengba phatra haide eba soi poito khlainai haide khnai tonjani khapani kiching jeng soi poito khlainai hai angui tongthai tini abose tabuk nangkukma kokhe khnai tonjani khapani kiching phatra rokno
kaitor yagul sunai busthumnai soi poito khlainai rokno khe subra Jisu Kristo bo salsa mul phileti saitlangnai tei bisi saisani molo bo khaksang mung tongthok mung kuplung khlai tongrobainai borokno Israel songrok kaitorni thani rathari barokna bagui biara kphajak musukse tubu layo tabuk borokno hunlayo akai sok kha akai sungsa hnai kaitorni samung tangphru sumsok portha phayo porsake selermung angkha belai sumsok kotor sekising kaitor nakarnai abotui seler rokno hnai ang khakaya khnamui tangjanai khapani kiching seler rokno phola kathar phrangui bo röngrawi manya je kasrang rokno simise bo subawi phrangui röngrawi mano pholani lopmung belai poja angkha Israel sarokni thani tamni hinba borok kaitorni kokthaino hamjaklaya khnai tangjanai khapani kiching chung jepru kaitorni kokthaino hamjaklayo hamjaktutui khnakhe hamjaktutui srengkhe chung poja angjaklaya khnai tangjanai khapani kiching nang kaitorni kokthaino hamjakna nangnai tini kubun bijab haiya kaitorni kokthai Bible kubun bijabno hamjakna swkang khuk tangna nangnai khuk tangnani nabo nango no abono hamjakna swkang busina se nangsuknai tongkhe kiching kaitorni kokthaino busina saimanna swkang hamjakna se nango hamjakkhe se chwng khuk tango tei abono subo srungo khnao khnai tangjanai khapani kiching selerno kaitorni phola suda phrangui röngrawi maya aboni bagui chwng seler thai kwrui kaitorni samung tangphru seler thai kwrui akai thai kwrui khnai tangjanai khapani kiching kaitorni samungo tei kaisa sumsok kotorma wngkha manma bara muchung hormung mung manna muchungmung kaitorni kok sana kwrung thakja wngna muchungmung borok kwbangma bwskang rogo bachawi kok sana muchungmung a korok bo sumsok no kiching khnai tangjanai khapani kiching kaitorni samungo tongphru sumsok kotor phaipimung wngkha hamya bai akaimungni bisingtui hamya bai akaimungni bisingtui sumsok kotor kaitorni samung tangphru phaipio poja wngjakmungni bisingtui sumsok phaipio abo tamni bagui homale borok bijabo jora kwbang rohoriani bagui se kaitorni kokthaino kaham khe khuk tangyawi srungui nayawi noktharo bahaikhe bachai kok sarakbaina samaya kaitorni kokthaino srungui nayawi noktharo bachai kok sawikhe borok akai jakbainai hwnui ang khakao poja wngjakbainai hwnui ang khakao kaitorni kok kaham khe saya wngmung bohaino kaisa sumsok kotor no kaitorni samungo hwnui ang khakao khnai tangjanai khapani kiching nang jephru kaitorni kok buino sanai nang baithang kaham khe srungdi rungui di hakhe saidi aro surina phainai rok nini khuktui kaitorni kok khnamano khnai akai jakbai glak bokha srangui se borok nogo phirok bainai thubai glak a surina phaipru khnai tangjanai khapani kiching butang tangchibrio chung nuklaio borok rok kaitorni thani kok rotui samung khlailaya wngmani abo tui kok chung kok biti bichap bai lebi bichabo nuklaio khnai tangjanai khapani kiching nang kaitorni bagui kaitorni samung tangna bagui waisa swk swmai rok tangkhang khe khao chongkhang khe khlaiwi paidi khlaiya tangdi Israel sarok
मैथाय ख्लायलायबायखे वानसकलायबायबो अमो बोथाय मानफ्रुखे जिअ कायसा रयनाय कायतरनि मंगै आबोनि बारा सासे याफारनाय नै बरक वानसकलायबायबो इजराइल सारक कबै मैथाय बोथाय मानलाय बायफ्रुखे बायथांनि बागिसे नारगै पाइलायो बरक कायतरनि मंगै याफारना नै कक रमानी एबा खा संमानले बरक कसी ख्लायलाया हाके जे बियाना कफाजाक हामिया खरा कंपा मुक्तेतेर फासी कफाजाक मेरा रक पुरक न तुबोई कायतरनि थानी बरक बारक लायफैबायो बरकनि आ बारक ना फाइमों आबोके बेलाय साका नायले फलानी बरक हाय खनाय तंजने कापानी किचिं अरबो ओ मालाखि बिजाब रेमनैनि वचन असाइरकनि ककनो साजागनायखौ अरचों रेमनैयो असाइरकनि ककनो नगलायनायखौ असाइरक बेलायखे कायतरनि मंनो हामया ख्लायलायखा बै मुक्तेतेर फासी कफाजा खरा कंपा पुं मेरातो मानो बरक मंसा हलाया होना तंगमानी कायतर साजागिया नै खानाय तंजने खाबानी किचिं जों अम हायचेनि मकल बायथां चाया नुगै तंखांखे सारक थाय असाइरक गोथारनो कुसुम ख्लायबायमानी बागै बरकनो बो हनै तंगो कायतर बरकनो बुस्थुमनाय निसाव बरक गोथारनो कुसुम ख्लायलायो नकथारनो केबेंलायो बरक कायतरनि सामुं तांलाययाय बोनि आरिसे अंलायो बरक नकथारो फायलायै कायतरनो से मंहामया ख्लायलायो बरक सबारक मले असाइरक इजराइल सारक तो सायानो बखा हामया बायनो मै बारकना फायलायो आयां नकथारो तंसकनाय असाइरक खेबो आसु बखा हामलाया कायतरनो किरिलाया आबोनि बागै कायतर इजराइल सारक नबो ते असाइरक नबो चाजागिया ते चाजागिया अंगमानि बागैनो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट ओलोवो बरकनो साजाक जेरुसालेम नकथार सबायजाकनाय नै ते रोमनि टाइटास बाय बरक सबायजाक खाना ते ताबुक सुदा बरक हामारि करै बिरमान नाङै जेफ्रफा पिरिं परय इंलायजाक इजराइल सारक ते असाइरक खानाय तंजने खापानी किचिं जों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि कथमा काहाम बिरजाकना बागै लेसा लेनै याफारना नै कक रखा हंखे एबा बखाबाय वानसका हंखे रवै रथाय सामुं वो ख्लाय रथाय खानाय तंजने खापानी किचिं जों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो हामजाकमानि बिसिं तैसे याफारथाय हामजाकमा करितो तै याफारका हंखे सामुं जुगिया खानाय जों दिनै आसुकनो खोनालायग्रासिनाय बुस्कानि पान्डाव जों हाय मालायलायफिनाय आफ्रु जों तेबो कायतरनि ककथाय रखनो तेबि काहाम सालायनाय स्रांलायनाय तेबोनि हामारि यासाकलायनाय कायतर नंबाय तंलासिथों हामबाय खापानी किचिं बेलाय के हामबाय अ पान्डानो खालगै पान्डा पाया साक जरा नाय तमनि बागै ते कायतरनि ककथाय रखनो काहाम के खनारगै स्रांरगै तमनि बागै बेलाय के हामबाय जों पान्डा पायरलायसिनाय हायफानो ताइकिसिसा तिनि खनालायमा रखनो मैतो ख्लायबै जों पान्डानो मथामा बखाकनो थांलायबानो जों कायतरनो रोना नाङो नै रोखा हंखे कायतरनो बरम रैया अंमा सेकलायो रोसाबना नाङो नै रोसाबखा हंखे कायतरनो बगया अंमा सेकलायो बिनि मंगै सामुं ख्लायना नाङो नै ख्लायखा हंखे कायतरनो बरम रैया अंमा सेकलायो नों से हामजागियानो कायतरनो तसे ताररि नों से साजागियानो कायतरनो तासे ताररि रैमानियानो तंदी मं सब अंग्लाक कायतरनि ककथायो आसुक सामारक सिनि बागै दागे मं मांसे कयुई बसाया सुरिनाखे लपनाखे बखाबाय न लपनानि नांगो कायतर आबोती लपमं सुरिमं याफारमं सामं न से हामजागो ते न बनायो बैना फनुक द्रप आबोती रखनो कायतर हामजागिया अकक थायरकनो जों दिनै काहाम के खनारगै स्रांरगै मानरलायखा फायदि अकक थायरनि बागै जों तब कायतरनो हामबायलायनाय ते सुरिबै पान्डानो मथाकनो बखाक थांलायसिवानो सुरिनाय
kuso tonai china phakai tor no belai ke hambai nini kok thai ni bagui nini kok thai chuna haina hai tini katal srengmung rokha haina bagui no belai ke hambai aphakai tor nang chuna tini sawo phrengo malaki bisap ni bisingtui nono yaphar na khe kaham nono yaphar di yaphar mani ang kheba haino tongui mano nono suri na khe bukhabai na suri di lob na khe bukhabai na lob di nei nang chuna tini phurang rego nono belai ke hambai opana nai tonai jotoni ni busarokno chuna jottono subadi nang satui nang phurungtui tongmanani te aphakai tor nang khapurtui khlaiui chuna yaphari mannani suri mannani lobui mannani nini samung tangai mannani nang subadi khlai thai ni khlaiyaui nono bukhabai no nono lob manani samung khlai manani subadi apha pana nai tonai nini busarokno borokni podre pot nangui tongmarokno nang jogalui rawi tongdi tei podre pot jangjal hakbengni yakni phiawi tongdi surima jisuni mungwaisana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk song jottono opannano khalogui naitamani bagui jang panna pairolaisnai buskani panna jang haina hai malai laifinai teibo kaitoni kokthai kaham rok jang khnalaibonai kaitonno nini nabo jottono tinini bagui hamari bai khobui tonasithung hambai Phaidi thangnai panda malaki diari bijapni sengmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sengmarini saklaimung wngkha bi mokol phulano khapangni kijing phaidi tinini sengmari o hablaiwano tinini sengmari khe malaki remsani tangchibruyo saborokno sraimung nangjak hwnei hunjak a poito korornai rokno b ochai rokno c diari rokno d lebi songno khapangni kiching o sengmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sei rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo apply angi manwana kok naya borokni langmao hamsa mengkeri simia mas ma komornai kok khnanai borokni langmao khe hamsa mengphaio hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nunai Ojadu kapal dan pogo
어제도 가봤던 터고 동동 감미커랑 편한 법만이 미루 덕사커랑 합발 못장
Auntie, matagadi auntie. Among kota, ani lama belai no jungjalo kalaisa salbru no tekomani kamu. Awan nanti neng kaitan tunggu, nanti jeng surinya nih.
soyano konobi jisun